CHP Kadın Kolları Başkanımız da bizlerle birlikte hoş geldiniz. 38 oldu artık saatlerimiz, son 2 dakika. Son 2 dakika. Ne kolay 43. İstanbul Maratonu'na start almamız için. Lütfen son bir kez daha patenlerimizdeki çipleri kontrol edelim. Bu büyük heyecanda start için son 2 dakikayı geriye sayıyoruz. Altın kategoride gerçekleşiyor. IAAF tarafından verilen altın kategoride en değerli, en kıymetli maratonların başında geliyor. Tarihi güzelliklere sahip parkuruyla ne kolay 43. İstanbul Maratonumuz. Son bir dakika. Son bir dakika. Hep birlikte işaret verdiğimizde ondan geriye sayacağız. Aylarca süren hazırlık, çok büyük bir emek var. 1500 Spor İstanbul gönüllüsü, gerçekten sivil toplum kuruluşları, sponsorlarımız, İstanbul Büyükşehir Belediyemiz, inanılmaz bir emek sarf edildi ve salgına, pandemiye inat, gerçekten sağlık önlemleri her türlü alındı. Aşılarımızı olduk ve bu büyük heyecan için hazırız. Geri sayıyoruz artık. Lütfen işaret geldiğinde hep birlikte geri sayalım. Ne kolay 43. İstanbul Maratonu için, patencilerimizin startı için hazırız. Hep birlikte sayıyoruz. 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne kolay 43. İstanbul Maratonu start alıyor. Tüm patencilerimize başarılar diliyoruz. Birkaç dakika içerisinde tekerlekli sandalyedeki sporcularımız start alacak. Tekerlekli sandalye startımıza geçmeden önce aramızda bulunan başarılı paralimpik sporcularımızı da sizlere tanıtmak istiyoruz ve çok büyük alkış istiyoruz onlar için sizlerden. 2016 yılında Rio'da, 2021 yılında da Tokyo'da bizleri paralimpik oyunlarında temsil eden çok büyük alkışlarla Nurşah Usta, Hamide Doğangün, Zübeyde Süpürgeci, Zeynep Acet ve Ömer Cantay'a da çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda Ömer Cantay antrenörümüz, tekerlekli sandalyedeki sporcularımız olimpiyatlarda ülkemizi temsil ettiler ve bugün de ne kolay 43. İstanbul Maratonu'nda start için hazırlar. Gözlerimiz start hakemlerinde. Türkiye Atletizm Federasyonumuz da şu anda tüm hakemleriyle bu büyük organizasyonu gerçekleşmesi için ter döküyorlar. Son 3 dakikayı geri sayıyoruz şu anda tekerlekli sandalye startı için. Son 2,5 dakika. Evet, protokol tribünümüzde İYİ Parti milletvekillerimizden Sayın Yavuz Ali Ağaroğlu'nu da görüyoruz. Hoş geldiniz efendim. Değerli protokol üyeleri bir sonraki startı vermek için hazırlar. İki dakikadan az bir zaman kaldı. Ne kolay 43. İstanbul Maratonu'nun
ikinci startı için. Ve hemen ardından elit atletlerle birlikte 42K'nın startını vereceğiz. Gözlerimiz start hakemlerinde. Çok değerli paralimpik sporcularımız Rio ve Tokyo'da ülkemizi başarıyla temsil ettiler. Sevgili Nurşah, Hamide, Zübeyde, Zeynep ve aynı zamanda hem de antrenörleri sevgili Ömer start için hazırlar. Hepimiz hazırız. Tam start saatini bekliyoruz. Saniyesi saniyesine tüm programa uyacak şekilde. Evet, şu anda geri sayım hazırız işareti geldi. Hep birlikte sayıyoruz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tüm sporcularımıza başarılar diliyoruz. Tekerlekli sandalye kategorisinde mücadele eden ve elit atletler biraz sonra start alacak. Sevgili maraton severler, N Kolay 43. İstanbul Maratonu'nda parkura çıkacak erkek atletler arasında kariyerinde dünya üçüncülüğü ve olimpiyat sekizinciliği bulunan Ugandalı Solomon Mutai de bulunuyor. En iyi derecesi 2 saat 5 dakika 25 saniye Berlin Maratonu'nda üçüncülüğü elde ederken gerçekleştirilen Etiyopyalı Basu Borku ise dünya sıralamasında 33. sırada bulunan İstanbul Maraton rekortmeni Kenyalı Daniel Kipkore Kibet'te mevcut. Ladies and gentlemen, Ugandan Solomon Mutai, who ranked third in the world and 8th in the Olympics. Ethiopian Basu Borku, who achieved the best time of 2 hours, 5 minutes and 25 seconds in the Berlin Marathon. And Kenyan Daniel Kipkore Kibet, the Istanbul Marathon record holder, ranked 33rd on the world rankings and among the male athletes to complete in the N Kolay İstanbul Maraton. Elit atletlerimiz start için hazırlar. Ve bir başka elit atletimiz de kadınlarda Berlin ve New York maratonlarında birer kez kürsüye çıkmış. En iyi derecesi 2 saat 21 dakika 59 saniye olan Etiyopyalı Mamitu Daska. Dünya sıralamasında 53. basamakta yer alıyor ve ülkemizi Tokyo Olimpiyatlarında temsil ediyor. Ağralı'da geçtiğimiz günlerde Sofya Maratonu'nda ilk sırayı almayı başaran Tubay Erdal da ülkemizin bu yılki önde gelen ümitleri olacak. Hepsine yarışmamıza hoş geldiniz diyoruz. Sevgili Yavuz Ağralı ve Tubay Erdal için de çok büyük alkış alabilir miyiz lütfen? Haydi maraton severler! Ethiopian Mamitu Daska, who took the podium once in the Berlin and New York marathons with a best time of 2 hours, 21 seconds, 21 minutes, 59 seconds. Yavuz Ağralı, who represents Turkey in the 53rd step of the world rankings at the Tokyo Olympics, and Tubay Erdal, who is the recent manager to take the first place in the Sofia Marathon, are also among the female competitors. We welcome all hopeful competitors of Turkey to our race this year. Tüm elit atletlerimize bir kez daha İstanbul'a ve N Kolay 43. İstanbul Maratonu'na hoş geldiniz diyoruz. Dakikaları geri sayıyoruz. Tüm dünyanın
beklediği, gözünün olduğu, üzerimizde olduğu Türkiye'de, İstanbul'da, dünyanın en güzel noktalarından birinde İstanbul Boğazı'na en yakın yerdeyiz ve biraz sonra 42 kilometrede elit atletlerimiz start alacak. Çok kıymetli protokol üyeleri şu anda tribünde hazırlar. Kıymetli genel başkanlarımıza, milletvekillerimize, başkanlarımıza aynı zamanda elbette ki bizler birlikte olan değerli başkanlarımıza da teşekkür etmek istiyoruz. Bu büyük heyecanda bizleri yalnız bırakmadıkları için. ...42 kilometre startı için son 10 dakikayı geri sayıyoruz. Olduğumuz yerde küçük küçük ısınabiliriz. Elit atletlerimiz hemen 42 kilometreyi koşacak olan sporcularımızın hemen önündeki alanda onlar da ısınmalarını gerçekleştiriyorlar. Yavuz Ağralı'yı görüyoruz. Spor İstanbul gönüllerinin hemen önünde. Alkış aldı kendisi bir kez daha. Evet, Spor İstanbul gönülleri de 1500'ün üzerinde şu anda pembe pembe sırtlarında volunteers yazan gönüllü yağmurluklarıyla bu organizasyonun adeta olmazsa olmazları hep birlikte başarıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Spor İstanbul gönüllülerine. Ladies and gentlemen, last 10 minutes. Evet, starta kadar geçecek süre içerisinde DJ'mizden çok güzel parçalar isteyelim ki o ritimlere biz de eşlik ederek biraz olsun ısınmaya başlayalım. Pekala, İstanbul start noktasında hep birlikte zıplamaya başlıyoruz. Herkes elleri havaya kaldırıyor. Please make some noise. Raise your hands. Muhteşem görünüyorsunuz. İşte on binlerce maraton sever şu anda start noktasında ve ileriye doğru sesimizin ulaştığı herkes ellerini kaldırarak İstanbul'dan tüm dünyaya selamlarını gönderiyor. Harikasınız. Son 8 dakika. Last 8 minutes. Last 8 minutes.
Elit atletlerimizin start alması için çok az bir zaman kaldı. Basın mensuplarımız görüntü aldıktan sonra lütfen start noktasını boşaltmanızı rica ediyoruz. Atletlerimizin güvenliği için. Son 6 dakikadayız. Lütfen görüntü aldıktan sonra atletlerimizin güvenliği için start hattını boşaltmanızı, sporcularımıza yer açmanızı rica ediyoruz. Good day to you and a very warm welcome to Istanbul, the largest city in Europe, for this 43rd N Kolay İstanbul Marathon. This might not be the capital of Turkey, that's Ankara, of course, but it is one of the great global cities. Conditions for this marathon as they start on the eastern shores of the Bosphorus in Asia are just about perfect. This race has been growing in stature year after year, and a lot of optimism this morning that there may be course records in what are just about perfect conditions. It's about 15 degrees over there on the eastern shores. They will run about 700 meters along the freeway, the motorway towards the Great Bridge, the 15th May Sehitla Bridge. Some call it the Bosphorus Bridge, but a huge suspension span over the Bosphorus, about a kilometre long. They run about 700 meters to that, and then about a kilometre along the bridge before getting into western Istanbul and into Europe. There is the elite men's start list. A lot of good athletes here. In particular, you can look for 13 starters who have run under 2:10, 6 of whom have run under 2:07. Bernard Sang is the defending champion. He won here last year when just 3,000 ran. It was about the only mass marathon in the world last year, thanks to the pandemic. It was his first marathon win in his 10th marathon. But his time last year, 2:11:49. We hope that this one will be faster this morning. A lot of Kenyans and Ethiopians and some good Turks here as well. We'll go through more of those names as the race gets underway. But we are looking for an early pace of around 63:30, 64 minutes for halfway. That is the time that the pacemakers have been asked to hit. The two pacemakers are Jackson Kemboy and Alan Biwott. And if this field, or some of this field, go with them, then there is a good chance that the course record will be broken. That stands at 2:09:44 by Daniel Kibet 2 years ago. So nervous moments for these athletes then. A big men's elite field and a very strong women's elite field too. Istanbul, of course, is used to very quick elite racing. On the 4th of April this year, Ruth Chepngetich set a half marathon world record, the Kenyan running 64:02. She won by 38 seconds. That was broken 2 weeks ago by Letsesenbet Gide, who ran an astonishing, a hard to believe 62 in Valencia just 2 weeks ago today. But this is about marathon running this morning. There was a good 15K taking place as well. The runners more or less under starters orders. They're due off in about 3 minutes time. We are expecting a round in this 42K race, this marathon, 4,800 who picked up their chips from the expo. Well, the Bosphorus, of course, is linked to the Mediterranean with the Black Sea. It's roughly 30 kilometers long, the Bosphorus. The 15th May Sehitla Bridge is one of the world's great suspension bridges. And it's across that uniquely that the runners will stride this morning from Asia into Europe. It's the world's only intercontinental marathon. And the sights and the sounds of the city are quite astonishing. The Galata Tower we saw there is one of the great sights, the medieval stone tower in the Karakoy quarter of Istanbul, and the Hagia Sophia Mosque and the Blue Mosque, the Sultanahmet Mosque, both astonishing structures going back many, many hundreds of years, which have made this city
world famous, not only for its architecture, but for its astonishingly rich culture. And the Turks are rightly very proud of the status that this race has acquired now on the global scene. It is a glorious city. And, the athletes here come from far and wide, from all over the world to enjoy the good conditions that can be more or less guaranteed here each November. The only problem might be a slight breeze off the Bosphorus. We're expecting a slight breeze from the north, the northeast, through this morning's run. It means it will be behind them for most of the first half. And then as the race matures, shall we say, as they get into the second half, so it'll be coming in their faces a little bit more. But we don't expect that breeze to be strong. So here we go. 2, 1! We wish success to all our athletes! We certainly do. The race gets underway there with the elite spearing the course through this dead flat lead section, as I say, of about 700 meters before they get onto the bridge. It'll be interesting to see if on the bridge there's any indication of that breeze affecting the runners. Once off the bridge, the runners will continue straight for about a mile, for about 1.5 kilometers, and then take a 90-degree left turn. And there are some significant lumps and bumps, mostly downhill in the first 5K, and then it's very, very flat. But there is a sting in the tail of this race in Istanbul. About the last 1.4 kilometers, almost a mile, is uphill towards this finish line where I sit now, and adjacent to the blue